urabona ingene usa unuka ushaka kunshafuza mama je numva no kwisonzera nishongeye kwegera nashobora none muze dufungura ihangane kuko ubuzima tubayemo butoroshe. Faustin uyu murazi na nyuwo uyu ameze uku afise umushatsi no kwisokoza atisokoza afise ubwanwa butatu kuri bubiri uyu mwamenyanye he kubera gusigara meze mu kubera ko bibagiye isezerano mama yadusezeraniye uribuka aho n'ibintu mama yatubwiye tucagiye turi kuziga Bane banje ubuzima tubayemo murabona nta bubasha afise bwo kubigisha imishure neza ahubwo umwe nahebe kugira bigende neza. natekana niyo mariage tugiye gufasha Bane banje ubuzima tubayemo murabona nta bubasha afise bwo kubigisha imishure neza ahubwo umwe nahebe kugira bigende neza. mama Sa je nka mukuru w'uyu mutoya wanje ego ndavye ubuzima tubayemo ngaha ndabona ko atari ubuzima bwiza rero kubw'ivyo naho nari nsigaje imyaka 2 ngo meze ishuri ndashobora guheba ishuri hama nkarekera uno mutoya wanje akabandanya yiga tete mwana urumva ko mukuru wawe yemeye kuguhebera wowe rero tubandanya wiga kuko urabona ubuzima tubayemwo ntibworoshe. amare wa muhungu urabona je ko nemeye nkaye ishuri ku bwawe aho ikintu no gusaba rinda ku ishuri wigana umutima mu nda kandi ibintu byo gusamara kuko usanzwe uzi n'ubuzima ngaha tubayemo ukuntu bumeze rero uze wige neza kandi Imana izokuja imbere aheza amashuri. mukuru wanje singiye kubikora nzokwiga uko ashoboye kose. Urabona ugiye kwiga kure urabona ubuzima dusizemwo mwana neza cane ndagusavye rero mwana nditse nkwiye ushiremwo inguvu nyinshi aho dusize urahabona kandi nizere ko utazokwibagirwa. mama singiye kwiga kandi nzogerageza gushiramo ingufu kugira bize bigende neza kandi je mu gisagara nshitseyo nzozo ndabibuka nze ndabaramutse byose. amarero mutoya wanje impanuro no gutekerera niki urabona ko ugiye kwiga mu gisagara twebwe twe na mama ngaha twaremeye turakwitangira ngiye gufungura ibitagira umunyu n'amavuta ariko tukuretse ngo wige wibuke jewe ko nahagaritse ishuri kubera wewe kugira ngo byo ndakureke wige ubandanye wige rero ikintu no gusaba ugende kwiga utekanye ushire umutima mu nda ntuzube nk'abandi bagenda mu gisagara bagaca bigumira bakibagira abavyeyi ndagusavye nshimitse ko niwiga uzogaruka ku gatumu kazura twibuka unaturamutsa kandi. mukuru wanje ndabasezeraniye mwe na mama wanje cengiye kwiga kandi muzobona impinduka ku buzima bw'iwanyu ndabona ndabasize mutameze neza ariko ndazi bizogenda neza reka ce ndabasezera kugira je mbandanye ngenda simave nja gucererwa. Bari mwana ndivyo mwana kujinde. Sawa mama murakoze. Musigare.
none bro ubona wasubira gukwe none gamani we ibintu byo muje ntubizi none kamashuri yahize ubona tuzasiga turakora iki ngaha muno muje wabandi tembera kugume ngaha amuje aragoye mugabo sha ni hatari wapimani ntivyo kunda vraiment nene chamba kuguteje kuzi ubuzima bwanje ngene bumeze wewe ntugira ubwoba ko twamaze kuba bacana nzokurondetse kandi hari uzoronka akazi shasi ndavyibaza vyogenda gute je ndafise umuhonga ndafise umuhonga ndazi yokaguha man je vraiment ndavyizeye gusa uramubariza mu je nzomukubariza kandi nzoshaka guhinyisha ivu ndabona kumengo umunyamuci umengo itoto town umengo je ndo wakera mu muci sha yabapura wabinyene ndabona umengo ngira vyocamo je naramenyereye kandi ayi bucumbo ashi ni hawo ubishaka hawo ubishoboye kweli yani je n'ibintu nize n'ibintu nize je bampaye akazi vraiment kandi ndakora kandi je nsinora ibintu by'umutayi by'amahera oya vraiment je norira akazi gusa reka nanje ndakwizeye vraiment atabizokunanira ndazi ko bizi ibintu byinshi nani urambaye zo monke wawe kandi promoze ukoze ngo nzomukubariza nshimira cyane baba poa mama Sa je numva no kwisonzera nishongeye kweri yaga ndashonje none muzi ndufungura ihangane mwana nzi ko ubuzima tubayemo butoroshe atari mama sabwe je nukuri ndafise ubwoba bw'isi ubwoba bwuko uyu mutoyi wanje atazohava agaruka kubera iki bona abantu mama bageze mu gisagara burya barahinduka yego je mfise ubwoba ko atazigera agaruka kweri cha tete nyimba yo bayari bagiye ubuzima twabayemwo akagenda ntagaruke ariko ntaco kazima twamugiriye neza imana izobiduhembera ahubwo mwana ndakubaza wa muhungu wa Kadoyi ntabwo yoba yaraje avuye hari Bujumbura tukamubaza amakuru ya tete ariko ndibaza ubu yoba yaratunze aratunganirwa kuko nahoze ndamusabira imigisha ku mama sinzi nukuri ujya mu nguko yoba yaraje ahubwo ndaza kubaza mushikiwe igihe azozira urazi ngene mbonye runo rupira cankumbura mutoyi wanje aha naje ndamwibuka mwana gusa jewe nta kintu na kimwe yansigiye kandi ntaco arandungikira ndacari muri ka gahuzu yansigamwo none kanampereyeko Oui, alors chérie, c'est ça. Ecco. Bon, tazavugana soir. Undi kazi. Kana kazi kenshi. Ndaza kurondera amuse kubonana cyo tuvugana. Ego, ndaza kunyaruka kandi ndaza kuvyibuka. Sawa sawa. Turasubira. Hewe mbe urazi rero oya duhuye nari ndagukeneye ngira ntacyo bazi mbega musaza wawe ntaravye Bujumbura yo
Mushikanje we rero bahindagiye mu gisagara nzobakumbura turavugana kuri telefone noneho nta kibazo na kimwe. natwe tuzobakumbura n'ukuri. Yego musigare imporereye. Sawa rero urugendo rwiza. Murakoze. Tuzosubira. Sawa. Yari yaje yasubiye inyuma ejo wamushakira ikino. Nari ndamukeneye nashaka kumubaza nyine amakuru ya Tete. Yo yaragiye kweri gusa kimwe yatubwiye ko Tete ubuzima bwahindutse yaronse akazi. Sa? Tete yaronse akazi? Cyane yarakaronse. Reka ngende kubwira mama. None Tete uri kubategura mariage hamwe gisagara ubona n'ubuzima bwo muri no minsi nyene bigoye abiwanyu mwaravuganye mwarabigiye inama barabizi urafise abazobigufasha shaje ukungene bimeze nakuze ndi imfuvyi nta muntu numwe tuvukana kandi nta n'umuvyeyi numwe nigeze mbona oya bikunze rero mu nterera arabona ko nanje nogira mariage ariko nahisemo kwigirira ino mu gisagara kuko ruguru ubuzima bwaranse muba mukoze. Yo Tete bimeze uko. Birababaje kuba udafise aho muvukana cyangwa ufise abavyeyi bawe ariko ni wihangane ibihe bibi birabahora bizi. Yesu wacu agira neza niyo mpamvu ubayeho neza urazi ko aca inzira hatagira inzira wihangane byose bizogenda neza siko. Tete n'umugenzi kuva kera twariganye amashure mato mato gushika n'ubu aracari umugenzi nta bavyeyi yigeze abona nta n'uwo bivukana afise nico gituma murose ico mufashisha mumufasha akagira iyo mariage yipfuza. Madame Imana yaratugiriye neza yaratuhezagiye hari abo twariye amashuri hari nabo twariye mu bitaro bari babapfungiyeyo n'uyu mwana ko yatwituye tukamusabira akazi natekane niyo mariage tuzoyigufasha tuzokubera abavyeyi bawe batari tukubera umuvyeyi byose tubigukorera bigende neza Nta kibazo cyangwa se batangorane. Nta kibazo n'ukuri. Ndashimye cyane ko mwemeye kuzamfasha mariage. Ubundi murabona ngaha mu gisagara vyoroshe kwifasha mariage yo mu gisagara ntanavyo urumva nari mfise mugane ntakambira ndengo ruguru ntanaho tuvukana nari mfise muga muremeye kumbera abavyeyi mumbera vyose nukuri murakoze cyane Imana bahezagire nta manzo bamenyesha ngene urubanza nzonde ko ndarutegura nze mumfashe ndabakengurukiye cyane. Oui. Mutwe wageze he? Shere nukuri Sinongeye Kumubona. None basi ninda gutware kurondera ibiti. Shere nukuri kw'Imana nta n'umuntu numwe antwaye nije nijanye jenye. Nta kundi. Imana irakubona. Shere Bizogenda neza. Shere ntugire ubwoba. Genda umuntu w'umuhungu. Imana irambona nizeye neza ko iyo ngiye bizogenda neza. Imana ikube hafi tuzosubira kubonana. Murakoze. Sawa.
uyu munsi tubaye Musi nta na kimwe turafise ukuntu tubaho ntacyo. Ufise ikibazo gihe. Ufise ikibazo yuko aha icaka kirangije. Uranyotewe? Icyo wokora nk'umugenzi. Nasanze mu gisagara. Ni kumenga irobine gashira cyuguruye. Waravye hariya kwirobine. Iyo robine wapi? Ijya niyo jide nshaka bura. Abantu rero muva ruguru rero muzana inyota ngaha. Oyi kanyota umuntu akamana. Oya kanyota ntabyo kuzana inyota ngaha turi mu muji. Mafaranga akora ibintu byisi hamwe ruguru mu gwamwenyura ubuyoga bwose bw'ibitoke. Gihozagara bwose mucumita munwa. Ndabona ko jenda kumeze neza. Boga. Umuji wo mu gisagara. Ndavyemera umuji wo ngahanye. Mujura. Yenda umuntu akomeye. Wewe kwabaye. Bose ni sawa. Ni sawa. Ni wewe? Ndagenze kutegura. Yewe narizo yine ndashikira kweli. Foste, uyu murazi na nyuwo. Ego turazi na yega tupfukama. Nubashe uyu ameze uku afise umushatsi no kwisokoza atisokoza afise ubwanwa butatu kuri bubiri uyu mwamenyanye he nigashaka ko ari wiwacu abantu mwaruguru mwarabaye nabi kwe musuku nyene ndamwihoza ari wiwacu usanga mwaracuze shamuhongo cyubu kigisagara kweli jembo nari ngorane nuko nyene byo ngaha biragoyesha mbe wondangira wa mutoya wanje tete abahega ba uratomboye cyane kusanze turi kumwe n'umujama wanje babana hafi muce mujana hakwere hajya teta bahajya rero hajya ku kazi sawa basi sheri genda nta kundi turaza gusubira gira akazi keza sawa nta kibazo sheri ndabikora urabona ingene usa unuka ushaka kunshafuza tete kweli ki usigaye umeze neza kweli ki wibagiye isezerano mama yadusezeraniye uribuka aho rya jambo yatubwira turi kuziga je nibiki n'umusazi cyane ubona ko abasazi bagwiriye je bisaye kavuga ngo muravukana wowe uvukana umuntu asa nk'uwo tete uribuka kuri mutoya wanje uribuka amajambo mama yadusezeraniye urazi ko je neme nka hebishure ku bwawe kugira ngo wige none wewe wageze mu gisagara ucuratwibagira cyari kinzanye ngaha sinarinje kugusaba ahubwo nari ndahaciye kugira ngo ndabe kuko ikiri muzima ndananezerewe kubera nsanze uri muzima ikindi cyari kinzanye narinje kukubikira kuri mama ndakubwira ko atakiri kwisi yibereye kumwe n'Imana kandi bivuge ko mama yari umugwaneza
warakoze kumuba hafi musaza wanje mu bihe bikomeye yaciyemo. Ni ukuri kuva yabonana na mukuru we ntitwongeye kumubona, ntasubiye no kugaruka ngaha, ntituzarangize n'ukuri. Mushikanje ubuzima bw'isi burandambiye, nahemukiye umuryango kandi numvise mbona mama ntakiri kw'isi uzi urukundo yankunda. Sha ndicuza abantu bameze nkanje, nshaka boza tugahinduka. Nishinze ibiti vyo mu gisagara ngenda n'ibihinda, ntera uburuguru abari ruguru basigaye bafungura akajumba atanu umuntu. Sha natari kw'isi. Musaza wanje nukuri ihangane kandi humura, gikuru niko wabona ikosa no mu nyuma twizera ko bitazosubira. Turaryohewe kubona wasubiye kugaruka mu muryango ukabwiye no kwikosora, kandi n'urya wundi mukuru wacu Kate nawe nyene naramubonye mu buterere. Sa nivyo uramubonye? Sha reka ce nitegura nzoja kumuraba kuko dusubire kubonana, kuko tutabonanye no vyongora cane. Sawa, murakoze. Tujana kumuraba.